tîm ymwelwyr iechyd ardal Dyffryn Aman, sef Diana Mackie, Sally Ann Gimlet, Jane Williams a Donna Higgins, yn llwyr heddiannol o'r Wobr Cymraeg i Blant, gan ei bod wedi bod yn cydweithio'n agos ers i'r cynllun ddechrau yn 2016. Maent yn rhannu gwybodaeth am grwpiau Cymraeg i Blant, cylchoedd TAV, cylchoedd meithrin a digwyddiadau Cymraeg lleol gyda rhieni gan weithio ochr yn ochr yn wythnosol mewn grŵp babi a fi i famau neu dadau a'i babi a gaiff ei gynnal yn ysbyty Glanaman. Cynhelir gweithgareddau amrywio fel rhan o'r grŵp Cymraeg i Blant, enghraifft, canu, amser stori, crefft, arwyddo a rhoi'r cyfle i rhiant fynd i bwyso ei babi gyda'r ymwelydd iechyd ac i drafod unrhyw faterion iechyd eraill. I ddilyn, cynhelir sesiwn tyluno babi. Mae'n hyfryd clywed rhai o'r rhieni di-Gymraeg yn nodi mae un o'r caneuon Cymraeg a genir yn y grŵp yma yw hoff gân neu babi a'i bod yn canu'r caneuon yma yn y cartref. Mae'r cydweithio yma'n wych gan fod yn ymwelwyr iechyd yn gallu cyrraedd rhieni na fyddai o reidrwydd wedi dod ar draws gwasanaeth Cymraeg i Blant o'r blaen. Ac felly'n cynyddu'r niferoedd sy'n clywed negeseuon pwysig y cynllun am fuddio'n rhoi'r Gymraeg yn gynnar i'w babi a dilyn y llwybr i addysg Gymraeg drwy ddilyniant o'r grŵp Cymraeg i Blant, i'r cylch TAV, i'r cylch meithrin ac ymlaen i'r ysgol gynradd Gymraeg. Llongyfarchiadau i dîm ymwelwyr iechyd Dyffryn Aman.